Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma yuhalif thiqetun fihil mela feşşazu. Sîqetin yani ê ku yekî mu'teber. Sîqet ê adil û dabit. Ku muxalefetê bi cemaetê ra kir. Mela yani mele. Muxalefetê bi cemaetê ra kir ew şaz e. Hadisanê jêr dibên şaz. Yani muxalefet thiqetî limen huve ewla minhu. Wextê ti şazê hedîs di sahîhê da bêjî. Wextê ku şaz amin bêjin heqê wê muxalefetül meqbûlî limen huve ewla minhu. Çünkü muxalefê sahîhê jî şaz e, muxalefê hesenê jî şaz e. Ê hesenê ne lazim e tam û dabt be. Ê hesenê ama ku meqbûl be dabta wî tamam be, dabta wî nekêm be. Hedîsa wê hesen e. Muxalefê wê jî wextê ku alîkî ji alîkî quwetîtir be û alîkî dibe mehfûz aliyê din be şaz. Şaz. Me got şaz. Wel meqlûb hedîsa meqlûb qismanî di qismin. Tela yani êwer. İbdalu rawin bab ma bi rawin qismu ve qelbu isnadin limetin qismu. Yani rawîkî meriv degiş bike bi rawîkî. Qismekî ew e û qelba isnadekî ji metkî. Meriv isnadekî mesela metn, em bêjin metnekî heye. Men amile amelen leysa aleyhi emruna fehuve redd. Mesela metne. Senedekî wê heye. Tê seneda wê jê digirî didî hedîsa dinê. Hedîsa dinê seneda wê digirî didî vir. Tamam. Ev senedê tev. İca a evvel ama rawîkî degiş bikî mesela an Ali an Ömer an Uthman trabê şuna Ali da bêjî an mesela yekî bêjî an Sa'd bin Muaz. Yani cîkî da bêjî. Ev ya ica isnad tev jî ev ya dibê li ew çêkirine. Dibê Buxarî wextê çiye Bexdayê meşhûr bûbû. Gotin hedîskî pir quwetî ye. Dibê gotin alim alim ehlê hedîsê li wir gotin em wî îmtihan bikin. Dibê dê heb însana girtine herkî dê hedîs dane wan û her ê ku wan dê hedîsa senedê wan ji hev ew kirine. Dê hedîsê senedê dane her dehê dinê ê senedê wê ya dane ser van metna were dê heb însana ew kirine. Hatine meclisê de cem muhedisa gote ka mesela xwendine. Herkî de hedîsê xwendiye seneda meqlûb. Seneda meqlûb. Ya wextê got bê xwendine Buxarî gotiye la arif. Yani hedîsekî vê senedê tune. Vê hedîsa tu bê vê senedê tune. Wê manê la arif. Dibê ê ku fehm nedikirin got gotin ka gotin ew jê hatiye filan. Ê ku fehm kirin gola demek firq kir. Dibê sekiniye heta ku her daha sed hedîsê xwe gotine pişta îca ew vegeriye ser wan gotiye te wiha xwend hedîsa wî ezber kiriye. Seneda ku meqlûb jî gotiye, gotiye rastê wê jî ev e. Ja dibên ku rastê wê ev e gotiye ne ecêb e ji xwe zaten ezber bû. Ama çawa di carkî da hem hedîsa seneda meqlûb herkî ser ser hedîsê seneda qelbkirî çawa çawa vêya girt, çawa vêya girt. Ja dibê hafıza wî weke wê wek van van ew yani ev wek qesetê wê digirt yani. Ev zaman dibê jî werê. Rehma Xwedê ke dibê dibê min tiştekî ku bihîstana min ji bîr nedikir. Yani ew piştre wextê extiyar dibe vêya dibêje belkî wê çaxê dibe hinkî zayîf dibe. Dibê du tişta min nizanbû. Yek ji wan ji bîr kirin, yek jî dibê tirs. Dibê tirs, min nizanbû tirs çi. Ew sofeq ewî dibên cana telebî dibên dibê çiya da çû. Îsparta wan a dibê çiya yek çiya wehş meeş bûn çiya ew ya yirticê heywan bûn. Dibê kes piştî xwe ra nedikir tenê çû dihat. Yani ew nedikir. Xulase yani hafîzê werê hene. İmam Buxarî jî werê bîye. İca zaten ibdala rawî ku yek rawî ki ama ku mesela qesîsa sak weka ku Buxarî çêkirine. Wel ferdu ma qeyyedtehu bi thiqetin ew qesrin ew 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 qesrin ew cem'in ew qesrin ala riwayetin qelb tê de heye yani çêkirine. Wel ferdu hedîsa ferd çiye ma qeyyedtehu bi thiqe. Ê te qeyd kir thiqetekî. Yani çawa dibê mesela lem yerwi hadel hadis min thiqat illa filan. Mana wê çi ye? Esas ê ku riwayet kirine hene ama ne siqet. Ji vê ra dibên ferdê nisbî. Aleyküm selam. Ji vê ra dibên ferdê nisbî. Fakat mêvan re tişkî lazim e. Kesan ew bibêje ji bin. Tiştekî ji min ew dibe. Can ew dibe. Can ew nake tasvîr nake can tişkî ew dibe. Vê ferdê nisbî. Fêm dikin? Yani ana eja ji bo nisbî ji bo te dî ê dinê ne siqetin weka ferdê mutlaq ev ya jî. Çünkü ê dinê ji bo ku ew ji bo ku zayîf in wek wek tune bin. Tamam. Yani xulase ama muqeyyedê bi siqetê bi ew e. Yani lem mesela lem yerwi min thiqati illa filan. Mana wê yani xeyrî siqata rawiyê vêya hene. Ama siqeta yek tenê ye. Ez ca dibêm muqeyyedê bi siqetê. Ew ma qeydê bi siqet ew cem'î. Ya qeyd ke bi cemaetekî. Lem yerwi hadel hedîth illa ehlu Diyarbekir. Wan tenê riwayet kiriye. Ne mana wê ferde ji Diyarbekir a yekê riwayet kiriye. Dibe ku deh senedê wê jî ama Diyarbekir tenê riwayet kiriye. Fêm dikin? Ya Konya ya tenê riwayet kiriye. Konya ne gerim bir Konya jî. Ama bim ehl Basre. Hadis ya hadis wan dira da pir bû. Ew qasîn ala riwayet ya jî qasa riwayetekî tenê wê. A ferdê heqî ev e. Ê muqeyyedê bi siqetê be jî û muqeyyedê bi cem'ê jî ew ferdê nisbî ne. Muqeyyedê bi çimkî ama ji bo me got ê bi siqetê ji bo ê dinê tev zeîf in tu hukmê tunebûn de wîya jî gotine weka ferdê mutleq e. Û zaten ferdê mutleq ew e ew qasîn ala riwayetê. Tek riwayeta wî tenê ew ferdê mutleq e. Ferdê heqîqî jê dibe, ferdê mutleq jê dibe. Fêm dikin? Û ê cem'ê ê ji bo ê muqeyyedê bi cem'ê be ji yani ne lazim e gerek ferd be yani xalib ji xwe ne ferd in. Mesela dibê înferede bî ehlû Basre. Ehlû Basre yani dibe deh senedê wî jî. Ve ma bi ama cewk sened kî be wê eyn zamanda bibe ferdê heqîqî sened kî be. Ve ma bi illetin gumudin ew xefa muallelun indehum qed urifa. Ew hedîsa bi illetin gumudin bi illetekî qabalî. Ew xefa ya jî illetekî gizlî xefî أو خاطر رواية كرين أو معلل عندهم عند المحدثين أو معللة جب حديثة معلل أصلا أصلا تبيجن أفجيان شتى أو يعني عارف ما تقول من لغة تاتنا دبيجن دبين معلل جي بمعنى يعني معلل يعني إيه تحليل تداية نكو إيه علة تداية يعني راستي يا جرى بيجن معلول يا بيجن معلل دبيجن التعريف تعبير بين يانشه حدث فيها قرآن بحسب معلل كلمة بحسب معلل حسب معلول معلل. تمام وري يعني في يعني شي وري او وري جيجرتي فهمت كين؟ او معلله عندهم عند المحدثين قد عرف وري المعلل ولا خاطئ زاني وما بعلة غموض او خفاء معلل يعني قد عند المحدثين قد عرف. تمام. طيب ورا قاعدين نحوي قالت مسألة تبيجي وما روي بعلة خمود أو خفاء فهو معلل. يا وتكي ماي شرطية كتكي ماي موصولة تاني يعني الذي روي الحديث الذي روي بعلة خمود أو خفاء معلل يتليت كاري بمعلم بخبره. تمام. مفهوم؟ جاء طابع علة ما تقول ما بلغوا علة أمر قادح في صحة الحديث لا يطلع عليه إلا الجهابزة. مثلا أنا علتك أمر قادح في صحة الحديث علتك ظاهر به بزاني أو قدحي ناكت صحة الحديث ده. أما مثلا غموض تذهب خفاء تذهب أو خفاء تني أورتي أو جزيبون. مثلا غالب أنا مثلا أو بخو علتك أو ما تقول مثلا تدليس. تدليس هو علتك وقتك مثلا بلي نبأ وقت التدليس بين بلي نبأ أصلا جبو علتي ضعيفة. يعني شو علتك چونكي يعني ظاهري وكا كجو روايات كي بيه حال جواج روايات نكر تثبيت كجواج روايات نكر كاجاش كي روايات كي وقت تونه خلاصة يجي علة خصمي وبرني خلاصة تعريفها يكتكن بين أمر قادح في صحة الحديث لا يطول الجد بين علتي قادحة. چونکە هینکە علت هەنە نەقادحە تمام مثلا ئەوە ئەم بێژن ناوی دەگشکریە ئەما بەلیەکیە. وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن. إخوة اختلافات سندي يعني مثلا دباج يكيبة دباج دحبابة ياد متن ذا اختلاف هذا أو جبنا حساب مضطرب. مثلا كشتبه مثلا تجار كي حديث كي روايات كي قد بي دبه قد بي نابه. تشكيد بي قد بي جائزة قد بي نجازة. إذا اضطراب تدهية يكي. نوري في حدث تبو مضطرب. واتيك أو نبه بيان نبه دنك بوتي واش روايات تنبه باز ياجي تو يكي. تدبي دبه أو دبي نابه عين حديث. أو بس جوازه تشكيد بجوازه سكت كتجي أوي. بعدم جوازه سكتكي وسويه وجه يكي. أنا سويه نيك به إذا شو بيه يكفى شاذ يكفى محفوظ. نوري. وطيك مخالفة أولاه به وري به. الجمع ممكن به خو جمع به. جمع ممكن به تاريخ به يكفى ناقص به عين وكا قوي. وكا متجور دا وكا بنزلي در واسكر. اختلاف آراء واضح به. خلاص تشكيل ورد بنزلي در واسكر. Tamam. İca wextê ku mesela ew jî tune be, sewiye yek be, ê wî şaxê tê mewquf tewaquf tê têkirin. Ê tew bê muttarib. Muttaribe yani muttaribe yani emrê ne belliye. İttirabliye. İttirab dedi o dedi ku bahru yattaribu yani yemucu ba'du وقت الشذوذ تنسى وقت الشذوذ يعني مخالفة مخالفة وقتی وانا هبش خود هم مضطربه ویچار شو بلیه. بله. Yani وقتی که mesela seviye ne yek beş خو yek ve mahfuz yek ve şaz. بله. Tarih hebe, tarih veya beli veya veya ve nasih yek ve mensuh. Şu zaten a mensuh zaten amel beyna yek. Vakti ki ica ne var ibn o seviye yek bu cem'u mükmel xo evvel cem'a evvel cem'e utkin. Evvel yabqaynin evvel cem'a ku cem'a tine he evi meyzetkin. ل تاريخي ميزتكن تاريخ شي تنبه إجا أوتكن شازو محفوظتي ميزتكن وقت أوجي تنبه توقفتكن توقفتكن. بله. تمام. عند أهل الفن يعني عند أهل الفن. جمع أهل الحديث وجد بيجن مضطرب. اضطراب بيجي كي تشيفه بيجي كشراوي كي تشيفه دبكو دحبا تشيفه وقت جا دحبا تشيفه جا قال فان وقت كي باش خذ ذاتن جمع نام كم هاد رواياتي جمع نام كم بس تشيك من كار جمع بك شخو مجبور مر بيجي مضطرب. بله. ما جدا حباب مر كار مثلا وان شو مش فكر مثلا شاذبون و محفوظه یک شاذ احتمال هي تنه مر كار كار ناسختو مسختي هي شو شو نواري بيجي جمعي طبي أو الجمع جمع كل ما هذه عمل كذا sorun namid. بله. یک ضعیف به یک صحیح بس خوزات نای كنت مضطربه شو ضعيف حكمتنا بني ده بس صحيح مر عملت. بله. شو مهرن. بس. وذو اختلاف سند أو متن مضطربا عند أهل الفن. ومسألة قوي بقى تقولوا سمتين ما يقول مخالفة المقبول من هو أهله من مخالفات ما تقول وقت جمع نمكن به وتاريخ شي تنبه ما سلبيات تقول في عين سلبي ما في سلبيات بيجي. فهمت كين والمدرجات ونور سكني.